Peunyak Arab dah. Ngon buet, ngon jalui. Singoh beungoh, tateumé geuh nyan, pangsan geuh. Babah kuala. Hai peubuet inoe, alhamdulillah, ban trok lôn woe. Ha. Man, boh kurma tuwoe lôn cok. Nyan lam krueng sigoe treuk. Ha, lam krueng sigoe treuk, beutrok Arab. Peue mumang-mumang droe. Hana jeuet nyan mudah-mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Dasar haba nyang beutôi nyan fil waqi', sumber kebenaran datangnya dari Al-Quran. Sumber kebenaran, perkataan nyang beutôi, sumbernya daripada hadis Rasulullah. Lheueh neupeugah dalam Al-Quran, neupeugah lé Rasulullah. Tadeungoe teuh lé geutanyoe, nyang geuboh nan deungon hadis ataupun geuboh nan deungon wahyu. Adakala geuboh nan basa geutanyoe ayat Quran. Soe baca tanyan? Soe baca-baca, meunyoe nyan ayat Quran, beutôi. Geuteurjeumah treuk asoe ayat Quran. Geupeugah nyoe lagée asoe Quran. Nyoe ilôn ayat langsong kubaca. Hadis langsong ilôn kubaca. Langsong dari hadis. Watée ipeugah nyan lagée maksud hadis. Ha. Sabab meuseu cuntoh meunoe. Ho meurumpok ureuëng ngon geutanyoe nyang keuneuk jak. Nyang bak geutanyoe. Ho neuk jak. Teungku numpang tanyong kheun ureuëng bak geutanyoe. Oh jeuet. Ho neuk jak, peue treuk neutanyong, lôn keuneuk jak u Tupah siat. Ho rot neujak, ho rot tajak u Tupah, neujak aju rot nan. Hai ka beutôi lah inan Tupah. Kiban maksud rot nan, nyan meunyoe teukeudi neujak nyoe timang lagée lôn kik trok u Tupah. Ho rot, nyan rot nan. Meuhana goe jalan, hai neujak aju keunan. Nyan ék jeuet tapatéh, meunyoe sanggob risiko, jak aju. Peue risiko? Meunyoe kon teupluek ru. Ha? Ka keuh. Tinggai lu dalam dua pageue gob. Wam cam. Meunyoe meukaleueng ngon bak u bék neusé, neuék. Ha, ibu alai ureuëng. Ho rot tajak, beutupat lagée lôn kik. Man kadang na bak u nan, neuék. Lheueh neuék bagi, lheueh kuék bagi ban, trok u pucôk, neuci jingeuk, pat tupak. Lheueh nyan, neugrob. Pasti trok nyang kon. Walaupun teutangieng-ngieng, hai taék keudéh u cok u, kon deuh keudéh u yub. Tapi han trok, nyan kon jalan. Tidak sesuai dengan normal kejadian. Geupeugah langsong bak Quran. "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Ha, igaya hana muphom nyoe, hana muphom jih, nyang muphom ayat. "Fawalli wajhaka." Puta muka gata, ho keuh puta? Keupada sagoe Masjidil Haram. Ma meunyoe inoe jinim, jinim taju. Pat meuseujid Abu teuh. Tanyong lé ureuëng pat teuma Masjidil Haram, tanyong-tanyong. Keunan. Ho keunan, asai kalon sagoe nyan. Ha. Nyan nyang sagoe nyan teungku han teupat sasaran. Nyan keujeuet, geutanyoe bék teukeujot teuh ngon ureuëng geujak cok huköm, geupeugah gobnyan langsong huköm bak Quran. Hana muphom nyoe, hana muphom jih, geupeugah ju teuh geupajoh ayat teuntang na. Ha, meudeh goe geuh. Geuh gajoe ju. Kan reutak tanyoe nyan bu. Meubahasa Jawoe hana gét muphom. Ka itulông lé ureuëng iterjeumah ngon bahasa Indonesia han tatu'oh baca. Kiban cara lé geutanyoe tapeugah bagah-bagah that muphom. Untuk meurumpok iéleumé nyang beutôi lhée macam. Nyang peurtama ngon panca indra, óh lheueh nyan tarumpok nyang irumpok lé panca indra nyan terkadang-kadang melalui pandangan, terkadang-kadang melalui dengan pendengaran. Benar dan tidak, ya buktikan. Óh lheueh nyan lah nyang keulhée beuimat lé akai teuh. Akai teuh, akai nyang mantong geukira akai. Kiban akai nyang geukira akai, seucara logika beunar keujadian meunan. Teutapi meunyoe ka di luwa logika, nyan han tem phon tanyoe. Nyoe tanyoe, nyoe nyang geupeugah bak geutanyoe putra. Ilmu yang benar pasti sesuai dengan dirimu yang normal-normal saja. Hai bèk ilèe tapeugah peulaén jak u haji ngon jalu, han geuyue jak. Walaupun trok. Nyoe inoe hat tajak. Reuncana nyoe buleuen nyoe, tanyoe nyoe buleuen Muharram. Alah takayôh ju janjang trok, ka keu tasaba. Ngon jalu toh tajak? Ih, ngon jalu Bang Salam. Nyan ngon jalu nyan reuncana jak u Arab. Boh jak ju, bai jak gob. Ha, meulhèe goe takayôh, mungken lah sampai. Meunyoe hék teuh, imé lé riyeuk, gohlom trok, ka trok lom bak thon. Hai tipok lé riyeuk, hai teulawan. Geupeugah treuk, beuklam geujak. Ataupun malam nyoe geujak. Ulôn jak, ulôn jak u Arab that. Ngon peue? Ngon jalu nyan. Singoh beungoh, tateumé gata nyan, pangsan geuh bak babah kuala. Hai peubuet inoe, alhamdulillah ban trok lôn woe mantong. Ha, man boh kurma tuwoe lôn cok. Nyan lam krueng tiga treuk. Ha, lam krueng tiga treuk beutrok u Arab. Peue mumang-mumang droe. Hana jih tanyan mudah-mudah that. Kon hana, na. Meunurot ureueng. Pane barang-barang gaul. Pane lagèe teuhak brat that nyoe bin talabin brat kata brat. Aru. Pane nyoe lagèe nyan. Maka nyang até geupeugah nyan pun logika deungon akal geutanyoe. Meunyoe logika, nyan mungken saja jeuet tapeuriksa deungon panca indra. Akai geutanyoe ka item kab, lagèe nyan geupeugah. Óh lheueh nyan tapeuriksa deungon panca indra. Peugah lé ureueng, nyoe keu cuntoh. Nyoe geupeugah ata nyoe kan, nyan putra lé geupeugah, han kudupeue deungoe pike lé ya. Nyoe ka kalon-kalon ka rasa-rasa, nyoe putra masalah ka. Mantong ata thot. Nyang keuneuk peugah meukulih kan? Ha, nyang keuneuk peugah. Ha, bèk ka ngieng teulung trép-trép that. Entah kena masalah keudua teuh. Ha? Ha. Jadi, nyang keuneuk peugah bak geutanyoe treuk, Allah ada. Na Allah? Na. Pat Allah? Ha, kan ka tatanyong pat Allah? Peue ilèe tapeugah Allah Taala? Na. Toh dali na Allah untuk pembuktian. Geutanyoe tadeungoe, putra tadeungoe, neupeugah dalam Al-Quran, "Wa idza sa'alaka min ibadi fa inni qarib. Wa idza sa'alaka anni min ibadi fa inni qarib." Meunyoe tanyong bak gata, pat lôn lé hamba lôn. Meunyoe tanyong lé hamba lôn, "Wa idza sa'alaka min ibadi anni fa inni qarib." Meunyoe tanyong pat lôn, jaweueb siat, hai Muhammad, lôn nyoe toe ngon hamba. Meunyoe tapeugah tanyong, pat Allah Taala geupeugah lam Quran, toe. Meunyoe toe peugah hana deuh, nyan ka peureulèe nyoe. Nyan na peureulèe nyoe. Sabab model-model mata geutanyoe, bèk ilèe tapeugah, deuh ata nyan, aneuk gunci bak jaroe, gadôh. Eh? Oh, nyan ata nyan, mumang. Ha, nyan tidak peugah. Aneuk gunci pun, kacamata mata, kacamata lôn ho. Meunyoe kon tatampa beujipeue kacamata, ih ho, tapeugah. Le wewen ngon sadar. Tanyong lé ureueng, na Allah, na. Pat teuma Allah Taala, kan ka patéh lé Allah Taala na, ka ilôn kupatéh meunyoe na. Dan ilôn barô kupatéh, beudeuh kueu. Meunyoe hana deuh kueu, han kupatéh. Sabab nyang kapeugah ikah kadang-kadang pat-pat lé kadeungoe. Kajak peungeut lôn ikah. Lagèe ureueng na gak peugah. Nyoe ka tiep peugah Allah Taala lagèe ata nyan. Peue na ka teupeue? Hana. Bak simpang nyan, rot that tajam ikoh. Peue ikoh? Tiga blang. Kiban hi meugantung. Dum na tajam i plueng, han keurumpok u gada. Tajam. Jadi kan han deuh nyang taneuk peugah meunoe. Lagèe ureueng deuh geungieng hantu. Lagèe ureueng deuh geungieng hantu. Ni, hantu nyang ipai dang keurôi. Gei hantu nyang ngieng teuh, geungieng hantu. Peugah treuk, peue na ka teupeue, peue. Na jamé ipat. Pat, ipat, kiban hi, alah, online keudeh. Kan kiban hi, pokok jih na. Pat, hana ko. Tacok treuk ureueng nyan. Keunoe lom kadang. Ijin hana ko. Nyan poh na jadeh na. Na jén ipai geupeugah. Itanyoe han teudaeu. Mah na jadeh na jén nyan teuh na teudaeu teuh. Lam Quran na surat jén. Bak surat An-Nas mantong ka meujén. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jin. Na jin kah? Na deh. Ika tak kata peugah, tanya mukadimah andi tu. Ka simak ka ju ilèe ngak beuhe, nyoe tukang ubi ubat beuhe. الله وملائكته يصلون.